Liuhusi milagre husi Santa Filomena ne'ebé haraik ba família boot Maia, nune'e iha loron 10 fulan Janeiru tinan 2026, iha Kapela São Sebastião Hudi-Laran, família boot Maia entuziazmu selebra loron Santa Filomena no misa agradesimentu tanba durante ne'e família Maia iha devosaun boot ba Santa Filomena, ho tema Paz esteja contigo, Filomena. Iha omilia amu selebrante hateten, Santa Filomena hanesan sinál no esperansa dalan fiar nian ba família referida. Husi família ne'e hatudu duni situasaun ida ne'ebé ezije sinál atu nune'e ema bele fiar Maromak. Tanba ne'e husi Santa Filomena sai sinál de esperansa, korajen ba ninia família. I liuhusi nia moris hatudu duni katak iha nia, iha santidade, tan ne'e ema ne'ebé devota ba nia, milagre ne'ebé hatudu, tanba hanoin mós katak santa simples ida-ne'e hanesan agradesimentu ba Maromak, halo sira-nia família ikus mai fiar metin ba Maromak, ultrapasa situasaun oioin ne'ebé sira-nia vida, funu, buat oioin ne'ebé hetan, ikus mai Maromak nia grasa hasoru husi santa ida-ne'e nia prezensa iha família. Devosaun ne'e importante iha ita uma kreda katólika, wainhira Santa Kreda foti ema ida ba santa, ne'e hatudu mai ita katak iha sira-nia moris ne'e fiar no metin. Fiar ne'e dahuluk mak sira-nia fiar iha, tanba ne'e mak iha luta hasoru dezafiu oioin iha sira-nia vida, tanba ne'e mak sai erói ba ita, tanba ezemplár fiar. Reprezentante família boot Maia hatutan, Santa Filomena hanesan protetór ba sira-nia família iha tempu susar nia laran. Nídia Filomena haktuir milagre ne'ebé sira hetan liuhusi orasaun ne'ebé Santa Filomena haraik ba sira. Santa Filomena ema ida ke ne'ebé ke protetora tebetebes, iha momentu ne'ebé ke ami iha susar laran tebetebes, nia sempre fó motivasaun mai ami, nia sempre fó duni dalan mai ami, hodi nune'e ami tau ami-nia fiar tomak ba Santa Filomena. Ami-nia devosaun boot tebetebes ba Santa Filomena, liuhusi ha'u-nia aman ne'ebé mak uluk sei klosan, nia halo devosaun ba Santa Filomena. Depois to'o ikus mai ha'u-nia aman mate tiha. Ami oan sira-ne'e, ho bei-oan sira-ne'e, sei kontinua nafatin ha'u-nia aman nia ain-fatin ne'ebé mak rai hela mai ami, hodi ami bele tau fiar ba Santa Filomena, katak Santa Filomena fó milagre barak tebetebes mai ami, i ami-nia uma laran, ne'ebé ba ema ne'ebé fiar-na'in ba Santa Filomena. Nídia Filomena haktuir milagre ne'ebé sira hetan liuhusi orasaun ne'ebé Santa Filomena haraik ba sira. Entaun iha ne'ebá iha ha'u-nia papá, iha nia kolega ida mak hatete ba nia dehan, ha'u halo devosaun ba Santa Filomena, ha'u halo nia novena. Entaun iha ne'ebá ha'u-nia papá halo novena ba Santa Filomena. Depois de 9 dias, depois ha'u-nia papá taka ho misa, iha ne'ebá ha'u-nia papá nia rezultadu mós sai di'ak, i ha'u-nia papá sai primeiru lugár iha novena ba Santa Filomena. Husi ne'e tun mai, ha'u-nia papá promete ba Santa Filomena katak husi ha'u to'o ha'u-nia oan, to'o ba ha'u-nia oan, to'o ba bisnetu ha'u-nian, sei lori Ita-Boot nia naran. Iha ne'ebá, iha ami feto na'in hira iha ne'e, husi ha'u-nia aman nia oan, ami sempre iha naran klaran Filomena. Depois, husi ami-nia oan fali, ami sempre oan feto, ami sempre tau naran Lumena. Depois iha ne'ebá iha milagre barak, milagre barak ke Santa Filomena halo mai ami, ami bele konta tan ida iha 99, iha ne'e ami nakonu hotu. Maibé, momentu milísia ou bapa sira atu tama mai, to'o iha uitoan ne'e, entaun sira hateke tama mai iha ne'e natar laran boot. La hetan ami-nia uma. Graças a Deus, liuhusi Nai Feto, Nai Maromak fó milagre ne'e mai ami. Entretantu, Santa Filomena hanesan mártir joven ida husi Igreja Katólika koñesidu nu'udar padroeira ba foin-sa'e sira liuhusi fiar, pureza no milagre sira.